Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste, FONTIL, hamutuk ho SASCAS, lansa Sentru Informasaun Observasaun Sosiedade Sivíl ba eleisaun parlamentár tinan 2023. Atividade lansamentu ne'e rasik hala'o iha salaun FONTIL, tersa-feira, loron 18 fulan Abríl tinan ne'e. Diretór Ezekutivu FONTIL, Valente da Costa Pinto hateten, FONTIL estabelese sentru informasaun ba eleisaun parlamentár, bele fó espasu ba membru no organizasaun sivíl tomak para bele halo observasaun ba atividade kampaña no eleisaun. Sentru formasaun ne'e mós sei preenxe ba atividade diálogu no talk show, ne'ebé sei konvida reprezentante sira mai husi partidu polítiku sira, ko'alia kona-ba oinsá sira bele halo wainhira kaer ukun iha mandatu tinan 5 mai. Timor-Leste hakarak estabelese sentru informasaun ba eleisaun parlamentár ninian, ke hodi fó espasu ba ami-nia membru no organizasaun sosiedade sivíl tomak bele halo observasaun ba atividade kampaña partidu polítiku sira no mós ba tempu ida ba eleisaun ninian. Sentru informasaun ida-ne'e mós ami sei estabelese hodi preenxe ba atividade diálogu no talk show sira ne'ebé ke ami sei konvida reprezentante mai husi partidu polítiku sira hodi mai ko'alia saida maka sira sei bele halo bainhira sira hetan knaar ka hetan ukun iha tinan 5 mai oin. Sentru informasaun ida-ne'e mós sei funsiona durante kampaña eleisaun parlamentár ninian, ne'ebé ke sei permite ami-nia membru sira iha povu, iha munisípiu, postu sira, sira sei bele relata mai sá situasaun sira akontese. Nune'e mós Diretór Ezekutivu SASCAS, Edwin Duarte Soares hateten, partisipasaun sosiedade sivíl importante liu, tanba sira iha knaar boot ida atu halo advokasia ba estratéjiku Estadu nian. Importante, ita-boot sira iha knaar boot ida atu halo advokasia ba asuntus estratéjiku Estadu nian. Asuntus boot ida mak eleisoens. Ne'e asuntus boot ida. Tanba ne'e últimu rekursu ida ne'e maka kada governu, kada polítiku, kada mandatus, rekursu ikus liu ba sira maka eleisoens jerál. Enkuantu reprezentante Country Director Oxfam, Feliciano da Costa Araújo dehan, daudaun ne'e foka liu ba iha asuntu eleisaun, liuliu ba ema ho defisiénsia sira, feto vulneravel sira, durante ne'e difisil tebes espresa sira-nia direitu. Ita hakarak haree liu ba iha asuntu ida eleisaun nian ne'e, hakarak enkaixa iha ne'ebá ami fó ona hanoin balu, liuliu liga ba iha maluk defisiénsia sira, feto vulneravel sira, ha'u la dehan feto hotu-hotu, maibé dala ruma ita-nia inan sira ne'ebé iha área rurál ne'e, sira presiza atu espresa sira-ninia direitu, maibé dala ruma difisil, tanba ita labele akumula sira hotu iha ne'ebá. I depois ida tan ke ita haluha, alin-oan sira ne'ebé maka agora daudaun ne'e tama ona ba tinan ida ne'ebé mak sira atu ezerse sira-ninia funsaun atu hanesan eleitór mós, votante mós. Ida-ne'e ita presiza mós atu hanorin sira ka fó hanoin ba sira. Tanba dala ruma sira la hapar ida-ne'e. Ida seluk tan, agora daudaun ha'u hanoin iha aban iha atividade ida mós, husi organizasaun sira ne'ebé maka servisu ba iha maluk sira sexual gender minority, LGBTI. Ida-ne'e mós dala ruma sira preokupa la halimar oinsá mak sira bele tama iha prosesu sira-ne'e. Ha'u espera katak husi ita hotu-hotu, ninia servisu ida maka oinsá atu tulun ka akumula sira-ne'e hotu. Dala ida tan, Oxfam louva ba servisu sira ne'ebé ka FONTIL ho ninia membru sira halo, liuliu inisiativa sira hanesan ne'e. Entretantu, programa ida-ne'e hetan orsamentu husi Oxfam, hamutuk 6000, no SASCAS apoiu dolar 500. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.